Korte atum aphan aphrangsi choro pajir. Go back! Non netum kaningje nangji alam ke kadokave ta theklong prong. Kadokave ning oi ning duk pensi dolo. Lasi neli non rat aphan pachini abang ke isi itum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong aphan itum akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang kedamtang aningkan sitame lasonsi KSA Karbi Lo Charli Asong aphan Bihari Bengali atum nangkechok. 2019 aningkan Lumding Borlangpher along netum nirvi niphik netum nereng solo bang choksi. Halaso ta Team Karbi Anglong atum action nek thekthe. Pini ta lason Karbi atum an areng seta pusi langpro ma Team Karbi Anglong atum. Halaso rat akemang rat keilai, PGR VGR along le bang eviction pa apdin man deng nangpo. Jongsi la dengde pulote itum la neli KSA ahin pen itum dak song do-an chingrum laso kachesong ma itum ingtonte. Lasi adai chenai, armek kejang chethong ilo, itum kachari, Karbi Anglong kachari akethe kedingli, rat kechokha CEM Tuliram Ronghang kedamtang aningkan sitame Bihari Bengali aphan adim kepekpon ajoine je pini Karbi atum areng anghu keso nanglo. Rat ta chini, netum Lumding along KSA 2019 ahut netum Borlangpher nereng keso seta pusi adokan ta kecheng ako kepanghaplo, aphi phuli thudet. Nereng keso ke nelitum. Lason ta thak pulote rat justice hangjo kali. Epeng vet dora council kachari atumsi ardi do lapen latum kechokche ajoine ke pini arni Karbi an areng keso. Lahenlo neli pachini.